Selamat pagi kami Nolin. Hari ini kamu sudah sarapan pagi ini? Belum. Oke. Pasti kamu sarapan masa waktu rehat nanti. Apa yang kamu nampak itu tunjukkan di hadapan ini? Minuman yang berbagai kan? Antaranya apa minuman kegemaran kamu? Minuman. Mesti kamu punya minuman kegemaran berbeda kan? Contohnya Alki-Ashela, apa minuman kegemaran kamu? Oh, boleh. Oke, Raisi sama soya, sebab dia sedapkan, dia menyegarkan. So, oke. Sebelum itu juga mau ambil data lah. Kegemaran minuman masing-masing. Oke, kita buat perwakilan saja. Contohnya air lychee. Kita wakilkan dia kepada L. Oke. Air kundur. Kita wakilkan dia kepada K. Air bunga. Kita wakilkan dia kepada huruf B. Dan air yang terakhir adalah susu soya kan? Kita wakilkan dia kepada S. So, sekarang Cikgu mau ambil data tentang minuman kegemaran setiap murid. Jadi, di sini Cikgu tulis, siapa yang minat air lychee? Angkat tangan. Satu orang ya? Oke, siapa? Berapa? Oke, N. So, kita letak begini lah. Oke, siapa minat air kundur? Berapa orang? Angkat tangan tinggi-tinggi. 1, 2 orang. So, oke, kita letak K. So, siapa minat air bunga? 2 orang juga. So, kita letak B. So, sekarang kita minat susu soya. 2 orang juga. S. Oh, mau tambah S apa juga? Coba, juga boleh tambah. Oke, mau sakit? Oke. Apa yang kamu nampak dengan susunan huruf ini? Adakah ini data? Tidak. Kenapa kamu cakap dia bukan data? Ada nomor? Oke. Kamu cakap tidak nilai kan? Tapi dalam matematik sebenarnya dia adalah data. Oke? Itu yang kita akan pelajari pada hari ini. Oke? So, untuk kupas balik pengetahuan sedia ada kamu semasa sekolah rendah, sekarang kamu buatkan. Kita pernah belajar tau itu jadwal. So, ini adalah data. Oke, selesai. Kenapa kita panggil ini data? Sebab dia boleh dikumpul melalui respon pelajar dan dikumpul menjadi data. Oke, baiklah. Kalau begini sudah data kan, tidak cantik kan? Jadi kita mau susun dia dalam bentuk yang teratur. Apa itu? Dalam bentuk jadwal kan? Jadi kita boleh kira bentukan dia cantik-cantik, alright? Oke? Jawaban kamu semua sebenarnya betul. Jadi untuk memperkukuhkan lagi pembelajaran kita hari ini, jadi kita akan belajar topik pengendalian data, subtopik proses pengumpulan dan pengorganisasian. Oke? Paham? Oke, memang kamu akan bingung dulu apa subtopik ini. Tapi sebelum kita masuk kepada topik teori. Oke, ini adalah bab 12 pengendalian data, yaitu bab permulaan topik. Jadi banyak teori, belum banyak pengiraan, oke? So, dia bermula daripada permulaan bab. So, sebelum kita masuk ke itu, yes? Bisa betul, kenapa tidur?
belajar, terutamanya pada tingkatan 1, kena tidur awal. Jam 10 kita tidur sudah, oke? Oke, duduk. Fokus. So, cikgu mau buat aktiviti. Alright. Oke, sekarang aktiviti yang cikgu mau buat adalah nama dia TPC, di mana cikgu akan edarkan kertas A3 yang berwarna kepada satu kumpulan yang mewakili dua pelajar. Jadi cikgu mau kamu kumpulkan satu kumpulan untuk 2 orang. Oke, ini dia. Oke, di satu dengan Dario kamu berpasang. So, hari ini baju kamu sama. Oke, ini kamu 2 orang. Alright. So, apa yang kamu paham tentang kertas tuh? Tidak apa-apa kan? Kertas kosong ya. Apa yang cikgu mau kamu buat di sana adalah cikgu ini A3 kan? Sini ada kertas berwarna kan? Oke. So, sini cikgu mau kamu buat satu soalan yang boleh menimbulkan berbagai jawaban lah. Semestinya jawaban itu dalam bentuk data. Dia semestinya sama ada data dalam bentuk nombor ataupun perkataan. So, sini kamu buat soalan. Kamu buat ya apa soalan yang ada dalam pikiran kamu. Lepas itu sini ruangan dia data. Oke. Dalam masa 2 menit, cikgu bagi kamu masa. Oke, bermula dari sekarang. Ini soalan tuh. Kalau kamu tidak paham, boleh panggil cikgu ya. Oh, kamu tidak paham? Nah, ini buah-buahan. Jadi kamu tulis, kamu cipta di apa-apa soalan yang menimbulkan yang mengaitkan dengan data. Soalan yang boleh mengaitkan dengan data. Oke. Sikit-sikit aja, apa-apa aja, pendek-pendek saja. Yang kamu rasa sesuai lah. Oke. Dalam masa 2 menit kita Fira, tadi contoh cakapan soalan berada di atas. Kamu tidak dengarkan? Soalan di atas, data di sini. Di sini kasih kosong dulu. Yang kawasan yang berwarna sila kosongkan dahulu. Ya Pak, boleh pangkat aja. Itu biarkan dulu. So pada aktiviti dia lagi. Pastikan kamu tulis data dia. Kisahlah data apa kamu tulis yang kamu rasa paham apa itu data. Berdasarkan soalan yang kamu cipta sendiri. Soalan yang mengaitkan data. Oke? Ada yang tidak paham? Ini adalah kerja berkumpulan. Oke, kamu sama-sama berbincang, satu orang menulis, oke? Oke, masa ada 4 saat lagi. Alright, semua sudah, saya rasa kamu sudah siap. So, sekarang di dalam kertas A3 itu, kertas lembaran kerja itu ada nampak berwarna kan? Di sini ada kumpulan oranye, purple, dan sana kuning. Cikgu mau kamu buat satu jadwal yang mewakilkan data-data yang kamu cipta sendiri. Jadi kisahlah jadwal apa yang pernah kamu belajar. Basic jadwal pun boleh. Cikgu mau kamu cipta. Jadwal, bukan carta palang, bukan carta apa-apa ya. Jadwal sahaja. Table. Oke? Cikgu bagi masa dalam 1 menit saja. Ketiga.
Kita deh Pak, kalau nak oke, bersama deh Pak, oke. Oke, bersama-sama kasih penuh lah kertas jawaban tu. Oke, ada masa 40 saat lagi. Buat jadwal apa-apa yang kamu pikir sesuai dengan data yang telah kamu cipta. Oke? Ada beberapa saat lagi. Kalau dia paham boleh panggil cikgu. Lihat. Yang mewakilkan ini. Jadwal objeknya pakai Excel apa? Terus ini berapa kiraan? Dari kamu ya? Oke? Alright, masa sudah tamat. So, juga mau cek kamu punya jadwal, boleh? Masa sudah tamat, cuma di 1 menit saja. Tadi. Oke. Sebelum cikgu cek kamu punya jadwal, cikgu mau tunjukkan cikgu cek dulu lah. Oke, kamu tidak paham, tidak apa, tapi kamu sudah ada soalan. Alright, kamu ada data, tapi kamu tidak paham buat jadwal dia. Oke, tidak apa, oke. Oke, yang di sini pula dia ada soalan, lepas itu dia ada data. Oke, dia ada jadwal yang lengkap. Yang di sini, dia ada soalan, dia ada data, dan dia ada jadwal yang lengkap. Oke. Cikgu akan tunjukkan contoh yang sebenar. Pandang depan semua. Ini adalah contoh soalan yang mengaitkan, yang menimbulkan data. Tapi sebenarnya soalan yang cikgu suruh kamu sebenarnya tadi itu adalah soalan statistik. So ini adalah apapun pernyataan. Contohnya, ini contoh. Data menunjukkan bilangan anak setiap keluarga bagi 20 keluarga. Itu pernyataan dia. Jadi soalan dia, organisasikan data itu dengan membina jadwal kekerapan. So, kamu sebenarnya sudah buat jadwal kekerapan, tapi dengan cara yang kurang tepat. Tapi kamu sudah dapat bayangan cara membuat sesuatu jadwal. Oke? Paham? So, dalam kamu punya kertas kerja tadi, ada kamu buat nih? Soalan? Tidak soalan, ada kamu buat? Tadi coba cek, ada pun? Oke, data ada kamu buat? Alright, tapi ada bezanya, ada yang buat data dalam bentuk nombor, ada yang buat dalam perkataan kan? So maksudnya kamu sudah buat penyelesaian sampai senarai jenis, tapi kamu tidak buat gundalan dia, yaitu palang dia. Kamu sudah buat kekerapan dia, yaitu bilangan. So, sekarang cikgu akan ajar kamu untuk mengukuhkan lagi kepahaman kamu. Kita akan masuk ke topik ini. Oke? Ini hanya bayangan kalau kamu punya macam pas contoh lah, untuk contoh. Kamu tengok aja dulu. So, kita akan lebih mendalami lagi tajuk ini. Oke? Oke, Claudia, kamu boleh duduk lagi di sana. Oke, kertas lambaran tadi yang kertas pidato kamu simpan dulu, sebab kita akan buat aktiviti lagi lepas ini menggunakan kertas yang sama. Oke? Alright. Next, objektif pembelajaran kita pada pagi ini, kita akan mengenal pasti soalan statistik, di mana kamu sebentar tadi sudah sebenarnya membuat soalan statistik yang menimbulkan data-data. Oke? Yang mengaitkan data-data. So, yang kedua, kita akan membedakan kaedah pengumpulan data. Yang ketiga, kita juga akan membedakan data kategori dan data numerik. Dan yang terakhir, pembelajaran kita pada hari ini, kita akan membina jadwal kekerapan. Oke, pengenalan. Sebenarnya, data ialah maklumat yang dikumpulkan melalui situasi sebenar. Yang kamu cerita situasi tadi kan? Masing-masing sudah pindah situasi. So, data ini membantu kita memahami, menganalisis, dan membuat sesuatu keputusan. Oke, dalam bab ini, kita sebenarnya banyak proses kita belajar, yaitu mengumpul, menyusun, mewakilkan, dan mentafsir.
Tapi untuk hari ini kita hanya belajar mengumpul dan menyusun sahaja. So, soalan statistik yang baru cikgu suruh kamu buat tadi adalah soalan yang menimbulkan jawapan dalam bentuk data. Itulah soalan statistik. Ya, sebab dia digunakan untuk mendapatkan berbagai jawaban dan sebagai data. And dalam masa yang sama, data juga boleh diklasifikasikan kepada dua kategori, yaitu data kategori dan data numerik. Siapa kumpulan tadi buat data kategori? Yaitu menggunakan perkataan, bukan nomor. Katakan, oke, itu adalah data kategori. Apa kamu bagi contoh tadi? Jalan kaki, apa lagi? Oh, jenis apa tuh? Jenis pengangkutan pergi ke sekolah kan? Oke, itu adalah sebenarnya data kategori. Oke, data numerik. Siapa guna tadi? Apa? Kamu punya? Jam. Oke, dia adalah nomor kan? Oke, itulah data numerik. So, seterusnya, selepas kita sudah dapat data, kita akan tukarkan ataupun susun kepada jadwal kegerakan pula supaya lebih teratur dan mudah dipahami. Oke? Oke, next. Soalan statistik. Sebenarnya kamu sudah belajar, tapi cikgu akan mengumpulkan lagi kamu punya kepahaman supaya lebih mendalam. Ini adalah contoh situasi dalam kelas. Apakah makanan kegemaran murid kelas 1 bijak? Jadi jawab keterangan dia terdapat keragaman. Keragaman ini maksudnya kepelbagaian dalam jenis makanan kegemaran. Misalnya nasi lemak, mie goreng, nasi dan sebagainya. Ini adalah data kategori kan? Sebab dia menggunakan dalam perkataan. Oke, situasi di luar kelas pula. Berapakah orang adik-beradik kamu? Bilangan adik-beradik adalah berbeza bagi setiap individu, setiap keluarga. Ada yang 1, 2, 3 dan seterusnya. Yaitu jawaban tidak sama karena setiap murid mempunyai bilangan adik-beradik yang berbeza. Oke, paham ya? Paham sekarang nih? Stres Clario, berdiri dulu. Coba kamu regangkan tangan dulu. Dulu. Stres, kamu serapatkan. Oke, kita mau continue study nih, oke? Ini matematik, jadi kita kena first. Alright. Oke, cikgu sudah sini lagi supaya cikgu berdepan dengan kau. Boleh mak? Jangan kau pijak sosok. Alright. Next. Kaedah pengumpulan data. Sebenarnya ada 4 jenis melalui. Kaedah pengumpulan data ini terdiri daripada pembual, yaitu kita membual bagaimana contoh dia, bagaimana murid datang ke sekolah. Itu adalah salah satu pembual. Tinjauan, kita menggunakan soal selidik tentang apa makanan kegemaran dalam kelas. Dan pemerhatian pula, kita tengok kereta lipas dalam persimpangan jalan dalam masa 1 jam. Itu adalah pemerhatian. Eksperimen pula, kita kaji satu air panas, kita kaji dia punya suhu setiap 5 minit. Itu adalah eksperimen. So, 4 kaedah ini boleh digunakan untuk mengumpulkan sebuah data. Paham? Paham setakat ni? Alright. Seterusnya, okey. Untuk pengetahuan ini banyak teori sebab dia dimula-mula bab 12. Okey? Kita belum masuk dalam pengiraan. Okey, next. Data kategori dan data numerik. Tadi cikgu sudah cakapkan. Kamu data kategori dan data numerik. Sebenarnya dalam matematik ada 2 jenis data. Data yang melibatkan ataupun mengukur ciri-ciri itu dipanggil kategori, yaitu tidak boleh diukur secara berangka, bukan nomor. Satu, mau cikgu suruh bangun. Oke, kasih tegak badan, tunggu depan. Oke, boleh. Kita gas. Alright. Data kategori ini dia tidak boleh diuraikan. Contoh dia jantina, warna, kereta, barisan, gula-gula, dan tulisan jarak. Itulah data kategori. Manakala, oke, dalam yang sama cikgu mau kamu salin nota ringkas ya. Sebab cikgu ada soalan selepas ini dan kita akan ada quiz. Ada. Oke, next.
numerik pula dia mengukur kuantiti. Oke, cukup sudah terangkan tadi kan? Oke, kategori ayat, numerik, nomor. Oke, next. Ini adalah cara membuat jadwal penerapan. Sebenarnya kamu sudah buat tadi. Yaitu, oke, definisi jadwal penerapan adalah jadwal menentukan bilangan setiap data yang dikumpulkan. Oke, di sini ada data dan di sini ada jenis makanan, kita susun dalam jenis makanan. Lepas itu, oke, sebenarnya kamu boleh gunakan lemak ataupun gundalan untuk mewakilkan perkiraan berapa banyak orang belajar sumbang nasi lemak. Contohnya gundalannya 4. Kamu nampak nih, kamu nampak di pinggir palang nih, dia ada 4. Jadi dia tulis 4 sini. Sini palang dia ada 5. Kalau 5 kita palang dia sekaligus yang 4 tuh. Oke, paham? Oke, kalau tidak macam biasalah kita palang gitu. Jadi beginilah sebenarnya cara membuat jadwal pergerakan yang sebenar. Alright? Paham? Oke, rumusan kecil dalam proses pengumpulan dan pengorganisasian data. Yang penting kita kena paham apa itu soalan statistik, apa itu pengumpulan data, dan jenis data sama ada kategori numerik ataupun kategori. Dan kita tahu membuat jadwal penerapan selepas mendapatkan data. Oke, paham? Alright. So sekarang mana kertas yang cikgu, lembaran kertas yang cikgu suruh buat tadi. Aktiviti sekarang adalah setiap kumpulan harus melekatkan hasil tugasan kamu di sini. Station 1, 2, dan 3. Di sini cikgu ada menyediakan sticky note dan di mana setiap kumpulan yang lain akan akan berjalan untuk tengok hasil kerja kawan-kawan dan memberi feedback dan komen lah. Komennya hanya 2 saja, yaitu sama ada dia data numerik ataupun data kategori, dan yang kedua sama ada jadwal penerapannya betul ataupun tidak. Itu saja. Oke, bergerak sekarang. Satu wakilan kumpulan ataupun semua bergerak sekarang. Oke, kumpulan kuning akan berada di stasiun 1. Sini ada satu tema. Satu, kamu baru kali tandaskan. Cikgu mau kamu letak, kamu punya tugasan di sini. Kumpulan kuning berada di stasiun 1 secara pantas. Kumpulan purple di stasiun 2, kumpulan orange di stasiun 3. Oke, secara pantas. Jadi seorang satu ambil sticky note sini. Ingat, cikgu cakap tadi dua kriteria yang kamu perlu cek, yaitu sama ada dia data numerik atau data kategori, dan satu sama ada jadwal kekerapannya betul ataupun tidak. Paham? Oke, lekat dulu. Oke, sticky note ada di sini ya, ataupun lekat kertas. Alright. Nama aktiviti ini adalah Gallery Walk Analisis Data Rakan. Oke, seorang ambil 2 saja sticky note. Ini kriteria yang kamu komen adalah adakah soalan dia kategori data numerik ataupun data kategori data sama ada data numerik ataupun kategori. Oke, komen ja. Lepas itu kamu komen sama ada jadwalnya sesuai atau tidak. Secara pantas ya, sebab ada kelas selepas nih, ya. Kawan tadi arahan cikgu, kamu pusing, tengok kawan punya kerja. Lepas itu komen. Oke, betul. Si Fira buat betul. Oke. Seorang 2 sudah selesai. Sama ada dia data numerik ataupun kategori. Alright. Oke, letak aja tanda. Oke.
Oke, apa yang cikgu nampak di sini? Oke, station 1, dia momen data kategori. Oke, bagaimanakah murid datang ke sekolah? Pengangkutan, ya betul dia datang kategori. Betul, jadwal kekerapan kurang tepat. Oke, tidakkah? Sebab permulaan kan, kita baru belajar, dan pasti ada exercise lagi. Alright, ini data kategori. Oke, betul. Oke, ini data numerik sebab menggunakan nombor. Oke, pandai. Oke, nampaknya kamu semua sudah pandai ini? Oke, cikgu mau uji lagi kamu punya kepahaman melalui satu activity yaitu interaktif bersama Kahoot. Untuk pengetahuan kamu, minggu lalu cikgu ada pesankan tolong bawa handphone, kan? Jadi cikgu sudah minta benar dengan pengetua. Pelajar sehari ini akan bawa handphone, jadi pengetua pun sudah benarkan. Jadi masing-masing sila keluarkan handphone yang boleh scan. Kita lah handphone apa? Ambil handphone. Sebab cikgu akan buka quiz. Oke, quiz ni mengandungi 10 soalan. Soalan satu hanya 15 saat saja. Satu soalan 15 saat saja. Cikgu akan ulang sekarang. Cikgu paparkan QR code. Cikgu, yes? Oke, bayar dari data is oke, jangan paksa. Nampaknya cikgu pun tidak data nih. Oke, tunggu ah. Alright, kamu scan sekarang. Sila guna nama betul lah, sebab kemungkinan besar markah kamu ini cikgu akan guna sebagai markah bonus. Oke, scan. Oh, nampaknya sudah punya data tidak berapa kuat kan? Oke, nampak sudah ada pelajar yang masuk. Baru 2 orang. Jadi sekarang kita ada 1, 2, 3, 4, 5 orang sudah kan? Oke, kita boleh start sudah. 1 orang kita tidak data. Alright, kita start. Tumpukan perhatian. Oke, jawab melalui handphone ya. Soalan yang pertama, apakah maksud data? Ini siapa cepat dia dapat markah. Cepat ada 8 sate. Oke, apakah semua betul? Oh, siapa nih namanya? Cukup cepat tadi guna nama betul. Dapat dia dengar arahan? Oke, pasti ada denda. Oke, next. Yang manakah merupakan soalan statistik? Cepat, dalam 14 saat. Cepat, dia akan berada di kedudukan yang tertinggi. Come on. Oke, nampaknya ada 1 orang yang salah. Alright. Siapakah yang mendahului? Oke, Ashela. Oke, next. Soalan yang seterusnya, pernyataan bilangan murid dalam kelas merujuk kepada jenis data apa? Kita baru tidak belajar tadi kan? Alright, semua betul. Siapa? Kita kesini dulu. Nanti kita tunggu siapa yang menang. Mengapakah data perlu disusun dalam jadwal kekerapan? Oke, semua betul. Soalan 5. Ari ingin mengumpul data tentang rekan sekelasnya. Soalan manakah yang paling sesuai? Cepat. Oke, ada seorang yang salah. Batis oke. Oke, soalan seterusnya. True or false? Salah atau betul? Data ialah maklumat yang dikumpulkan dalam suatu situasi. Oke, semua betul. Next. Nanti kita tengok. Soalan salah dan betul. Soalan statistik hanya mempunyai 1 jawaban. Betul atau salah? Oke, ada juga yang salah. Ini yang saya
fokus kelas minggu nih kan? Oke. Next. Soalan yang ke-8. Data kita jadi melibatkan nomor seperti umur dan bilangan. Betul atau salah? Ada juga yang jawab salah. Hebat. Oke. Soalan kedua terakhir. Jadual kekerapan membantu menyusun data dengan lebih teratur. Betul atau salah? Oke, semua jawab betul. Oke, next. Soalan terakhir. Double point. Berapa jam kamu tidur setiap hari? Ini adalah pernyataan data kategori ataupun apa? Tidak. Salah atau betul? Oke, ada juga yang jawab salah. Oke, kenapa? Ini adalah proses pembelajaran. Salah atau betul tidak bisa. Oke, kita tengok siapakah yang menjawab tertinggi. Nomor 3, Tania kepada Istanbul. Kedua, Kristina. Dan yang pertama adalah Dinding. Ashela. Tania. Oke. Nampaknya semua paham sebenarnya. Tapi ada yang salah. Sebab masih kelas tingkat. It's okay. So, itu mau tapi tidak tahu kalau sebenarnya itu dia activity kita hari ini. Saya nampak banyak yang sudah paham dan ada yang masih mamai-mamai belum paham apa kita punya topik. It's okay. Ciku akan bagi tugasan lanjutan lagi lepas ini untuk lebih memperkuatkan lagi kamu punya topik ini. So, jika ada sebarang soalan, kamu boleh terus bertanya dan itulah. Alright. Jadi minggu depan kita sambung pula perwakilan data dalam bab yang sama. Habisan tenaga sudah ada pensiun. Dokter. It's okay. Okay. Alright. Pertama ya, another kita punya calon pembentang hari ini kan. Okay, bagi tepukan kepada dokter. Begitulah tenaganya. Ini 30 minit. Selalunya kelas matematik ambil 3 masa. Yes. Jangan bukan schedule full. Yeah. Then you have about 42 students yang ada. Nasib baik hari ini tiada yang tidak berapa teruk sangatlah karakter diorang. Ada juga lah yang biasa ni. Okay. Doris, what you think? Apa? Kita kena tanya dia sebab dia di depan hampir 30 minit tu. Macam mengejar budak. Macam mengejar budak. Kamu kami kelas saya tinggal jambut. 25 minit lagi. Oh, saya sempat lawan kuis ni. Gitu. Alright. Okay. So for your part, pertama, saya rasa mungkin Doris you planning terlampau banyak sangat dalam 30 minutes. Yes, terlampau banyak. Okay. Kalau dia tidak begitu banyak, I think you boleh sempat lagi betul-betul. Because apa yang kita design ni semua ya, you have to let your students to immerse dalam it, dalam aktiviti itu. Okay, itu yang kita control dalam kita punya designing of the class. I know kita kadang-kadang mengejar silibus tu biasalah tu. Ya, memang it's very common. Okay, tetapi one thing, your activity tu actually dia boleh cover a lot of masa dalam dia punya 5A. Okay, so I think kalau masa tu diberi peruntukan sebelumnya, dia akan lebih enjoyable. Kamu sendiri tengok macam banyak juga. Ada juga faktor jiwa. Yeah, okay. Alright. One thing on the class management ya, saya terlupa nak ingatkan, jangan tanya balik-balik faham. Saya tak tahu mungkin saya terlepas sebelum ini, tapi sebab bila Doris dia banyak gunakan, kita jangan balik-balik tanya faham. So because in a way dia akan menurunkan apa tu psychology of our students. Okay, so paling kurang pun apa yang bagus kita guna. Boleh kamu ni find a positive way ni. Your induction set is much better. Okay, very clear sebab kamu dah guna palang-palang mudalan itu. Okay, alright. And I think
kena guna teknologi. So daripada segi assessment, okay, Kahoot is the best one. Tetapi bila you guna Kahoot, itu jangan banyak sangat soalan. Bila yang ada salah tu, you have to have the point untuk buat untuk letak feedback di sana. Okay, so itu satu. Even itulah sebenarnya apa satu benda yang kamu buat, you can hit so many things sebenarnya. Alright. Okay. Other than that, yeah. Ini suara dia memang cukup. Semakin dia nampak belajar dia, ya saya rasa sampai ke belakang dia kuat boleh dia. Nah, okay. Sebenarnya cuba kontrol nanti tegak. Itu biasa. Itu biasa. Makin kamu melihat belajar murid-murid kamu lompat-lompat makin tinggi suara kamu. Okay. Very good. Okay. I like so far. Everybody has been doing a good presentation. Because one thing saya tengok yang keempat-empat ni mereka prepare. Itu je. Because saya tengok your RPH kan, so is well prepared. Sebab itu bila kita prepare, di delivery depan tu dia adalah sedikit naik turunnya, tetapi bila dia sudah betul-betul prepare, dia tidak akan tidak ada kekok-kekok sangat lah. Okay? Alright. Okay. Congratulations Doris. Okay.